Ocjenjujem tvoj lokalni klub, part 122. Zaprati i Deni svoj klub, a danas imamo NK Slunj. Odmah da rešimo jednu stvar, jeste li vi normalni? Znam, rekao sam, denite svoj klub, ali neki od vas su odlučili izubijat moje komentare da više ništa drugo nisam vidio osim NK Slunj. A bome imam i što vidjeti. Prirodna tava na igralištu Zubac prava je pozivnica da vikendom gledate svoje lokalne heroje. Iako teren na Google izgleda kao da je malo pod koso, znam da to ipak nije ovdje slučaj. A i ova slika dokazuje da je zemlja ravna. Trava je ravna, ne zemlja. Trava. Tribine postoje, doduše skrivaju ih od nas, pa dečki stvarno, mislim, zar ja stvarno moram doći tamo da pokažem ljudima? Pa dajte malo te slike. Mreže ljudi, mreže. Slunj je član prve ŽNL NSKŽ, udri po tastaturi, te drže drugo mjesto iza Croacije 78. U idućem kolu imaju priliku pobjeći svom prvom pratitelju Zrinskom, tako da bit će zanimljivo. Slunj je klub koji više nade polaže u Instagram nego u Facebook, pa sam tako neke slike morao potražiti tamo. Pa tako imamo plavi dres marke Adidas, podsjećamo na Dinamov dres od prije par sezona. Osim toga, ništa se tu previše ne događa na tom dresu, osim ovog velikog grba, tako da, eto, nemam šta više pametno tu reći. Ali grb nije definitivno ružan. Kad smo grb već vidjeli, možemo ga i prokomentirati, klasičan izgled, oblik sa kockicama gore i imenom klub. Tu je niže i nogometna lopta i sad. Nisam uspio pronaći značenje ovog dolje na samoj sredini, tako da molim vas isto u komentare što bi to bilo, pomognite mi. Zanimljivo je da je Slunj u sezoni 2012-2013 igrao čak protiv Hajduka u kupu, nisu se bome dobro proveli, ali sam dolazak do te faze natjecanja je veliki uspjeh, tako da na krilima toga sigurno da žele ponovo postići nešto takvoga. Zato zapravo i volimo hrvatski klub, uvijek tako ispliva neko od lokalaca, to mi najbolje. Nadamo se da budu opet oni izdominirali ko što je njihova ekipa izdominirala na mojim komentarima, znači strašno dečki moji, strašno. Ali hvala vam ekipa na tome, hvala i na praćenju, a mi idemo dalje. Sve znate, zaprati i Deni.